Gewch chi, Stefan. Y bore da I bawb. Mae'n neis i'ch gweld chi. Ac ar fora sydd mae gynnon ni waith dymunol ac anrhydeddus i'w gyflawni. A bore da hefyd i'r gynulleidfa anweledig sy'n gwylio gartra. Dwi'n siarad mewn ffydd wrth gwrs rwan, dwi'n yn gweld neb wrth reswm nac dw, ond dwi'n cymryd bod chi gyd yna yn eich seddi fel ac yr ydych chi bob bore dydd Sul. Mae'n braf iawn gwybod bod yna gynulleidfa ehangach. Wel, rwan ta, dyma fydd yn trefnu bore yma. Un o'r plant yn cywir emyn, reit, mae hwnna yn ei le. Ac yna mi fyddwn ni yn dilyn y drefn arferol i'r adda. Wedi i'r ni gan yr emyn cyntaf, darlleniad, arweddi, gai air efo'r plant. Ac yna fe awn ni o hynny ymlaen i gymeryd y bleidlais. Fydd yna gwestiwn, fydd rhaid i mi ofyn i chi gynulleidfa cyn bod ni'n gwneud hynny. Cwestiwn tyngedfennol fydd hwnnw. Os gynnwch chi bapur pleidleisio a phensel yn ei le, oherwydd da ni'n eisiau tarfu ar y drefn. A wedyn, mi rwy'n ni fwy o fanylion ar y pryd. Ond mi fydd yna gasglu papura, fydd yna i cyfru nhw. Ac mi fydda yna yn cyhoeddi. Naill ffordd neu'r llall, os na lwyddiant wedi bod ar yr ethol, ond fydda i ddim yn coeddi'r enwa. Herwydd da ni wedi i'w gytuno yn y cefna bydd Thomas, dwi'n cymryd bod o'n dal efo ni yn rhywle, bydd o'n cysylltu, bydd o'n cysylltu efo yr enwa, ac byddwn ni'n eu cyhoeddi nhw heno yn oedfa'r nos. So cyn i mi symud, os a rhywun eisiau gofyn cwestiwn, eisiau gwneud sylw, achos fydd i rhy hwyr i wneud hynny, ar ôl yr eiliadau nesaf yma rwan. Gai felly o hodd pwy sy'n cyflwyno'r emyn yma? Rhif yr emyn 139. Dwylaw yn erfyn sydd yn y darlun wrth ymyl fy ngwely i. Bob bore a nos mae gweddi'n un dlos, mi wn arnach lywaf hi. Pan a fi gysgu, mae'r ddwylaw hynny wrth ymyl fy ngwely i. Mewn gweddi ar ddew i'n cadw un fyw, mi wn arnach lywaf hi. A phan ddaw'r bore, ar wawr yn ola wrth ymyl fy ngwely i. Mae'r weddi o hyd yn fiwsig i gyd, mi o'n arnach lywaf hi. Rhyw nos fach dawel, fe ddwg yr awel o ymyl fy ngwely i. Y weddi i'r sêr, fel eos o byr, a minnau'n eich lywed hi. Rhif yr emyn 139.
A ni'n darllen o'r ail benod yn llythyr Paul at yr Effesiaid. Gweddi Paul ydy'r pennawd yma. Am hynny, o'r pryd y clywais am y ffydd sydd gennych yn yr arglwydd Iesu, ac am eich cariad tuag at yr holl saint, nid wy fi wedi peidio a diolch amdanoch, gan eich galw i gof yn fy ngweddia. Am gweddi yw, ar ei ddiw ein harglwydd Iesu Grist, tad y gogoniant, roi eich wi yn eich adnabyddiaeth ohono ef, yr ysbryd sy'n rhoi o'i thineb a datguddiad. Bydded iddo leo llygad eich deall, ach dwi'n i wybod beth yw'r gobaith sy'n mhlyg yn ei alwad, beth yw'r cyfoeth y gogoniant sydd ar gael yn yr etifeddiaeth y mae'n ei rhoi i chwi ymhlith y saint. A beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo o'n plaid ni sy'n credu. Y grymuster hwnnw a gyflawnodd yng ngrym ei nerth yng Nghrist pan gyfododd ef oddi wrth y meirw. Mae osod i eistedd ar ei ddeheulaw yn y nefolion leoedd. Ymhell uwchlaw pob tywysogaeth ac awdurdod a gallu ac arglwyddiaeth, a phob teitl a geir, nid yn unig yn yr oes bresennol, ond hefyd yn yr oes sydd i ddod. Daros tyngodd Duw bob peth dan ei draed ef, a rhoddodd ef yn ben ar bob peth i'r eglwys. Yr eglwys hon yw ei gorff a chyflawniad yr hwn sy'n cael ei gyflawni ym mhob peth a thrwy bob peth. Diolchwn i Dduw am ei air un una heddiw. Cyn i ni weddio, ydw i am gael gair efo'r plant. Maen nhw dipyn ymhell ar wthau heddiw hefyd yn dydyn. Ond mae'n ei bod rhaid mi sefyll yn fama am y tro. Da chi'n cofio darlun hwnnw o Iesu Grist yn cerdded ar lan y llyn mawr na. Môr Galilea oedd enw y llyn. Oedd Iesu Grist siŵr o fod wedi cerdded ffordd lawer tro cynt wrach. Ond y tro hwn, mae o yn aros, ac yn aros efo pysgotwyr. Pysgotwyr, pobl ddiddorol di pysgotwyr. Pan o'n i yn dechrau yn y weinidogaeth, o'n i mewn pentre heb bod yn bell o'r môr. Ac o'na pysgotwyr yno. Gwylio'r pysgotwyr yn trin yr hwyda, yn eu trwsio nhw, wneud nhw'n addas i fynd yn ôl i'r môr i ddal pysgota, i ddal pysgod. Y môr yn fawr wrth gwrs. Y stormydd yn arw weithiau, ond y pysgod yn y môr. A'n hwtha fel pysgotwyr yn cychwyn allan i bysgota. A mae Iesu Grist yn stopio ac yn sbio arnyn nhw. A meddwl fo, dwi eisiau ti ddod ar yn ôl i, dwi eisiau ti fod yn ddisgybl i mi. A fel na nath Iesu Grist gychwyn galw pobl at ei gilydd. I'w helpu fo, i fod efo fo, ac i ddysgu oddi wrtho fo. A'r holl beth, mwyn iddyn nhw, wedi iddo fo fynd, barhau y gwaith o fo yn neud. A byth ers hynny, agos i 2000 o flynyddoedd, mae pobl wedi deud, ia, na i ddilyn. Ia, na i ddilyn. A na ina hefyd ddilyn. A fel na mae disgyblion Iesu Grist, ei ffrindiau fo, wedi dod yn ffrindiau, mwy a mwy, wrth fod efo fo. A hynny ar hyd yr oesoedd i gyd.
2000 o flynyddoedd. Dwi'n gwybod un peth o'r un ohonoch chi, na Nina, ar gael ar y cychwyn hwnnw, ond 2000 o flynyddoedd yn ôl. A mae'r gwaith yn mynd yn ei flaen. Gwaith yn mynd yn ei flaen. A dyna da ni'n mynd i wneud bore yma. Eglwys y Crwys y fama, mae'r gwaith yn mynd yn ei flaen. Gwaith Iesu Grist. A da ni isio gwahodd rhyw rai i arwain yn y gwaith. A dyna fyddwn ni'n ei wneud wrth ethol blaenoriad bore yma. Gwahodd pobl i arwain efo'r gwaith. Mae pawb ohono ni yn rhan o'r gwaith. Hyd yn oed chi, yn blant ac yn ifanc. Na, rwy'n gofyn pwy di'r hynna na nhw. Da ni yn y gwaith efo'n gilydd. Ond mae rhaid ni gael rhyw rai i helpu'r gwaith i fynd yn ei flaen, i gynllunio ac i arwain. O'n i wedi meddwl o'ch fas o'n i'n gofyn i'r blaenoriad i sefyll ar ei traed neu mwyn i'r plant wybod pwdyn nhw. Da chi'n gwybod pwy sy'n arwain ar hyn o bryd? Deith y blaenoriad felly sefyll ar ei traed? Y rhai sydd eisoes yn blaenoriad yma? A chitha y blant i droi rownd ac edrych arnyn nhw? Mae nhw'n edrach yn gwmni teg yn dydyn nhw. Diolch faint ohonyn nhw sydd yna. Da ni'n diolch. Gewch chi eistedd rwan. Da ni'n diolch am y blaenoriad sydd gynno ni. Ond da ni'n mynd i obeithio a gallwn ni ethol chwanag atyn nhw i wneud y gwaith ac i arwain yr eglwys. So rwan ta, ydyn ni'n mynd i weddio. Ac ar ôl i ni weddio, dwi'n meddwl mod i'n iawn. Da chi'n mynd trwodd, a da chi'n aros? Ewch chi trwodd? Oce. Ewch ni weddio. Diolch i ti, Iesu Grist, ein harglwydd, am yr rhai sydd wedi, drwy'r oesoedd i gyd, derbyn swyddi, derbyn cyfrifoldeb o fewn dy eglwys di. Diolch i ti fod ti wedi arwain pobl drwy'r cenedlaethau i gyd. Fel bod y eglwys yn mynd yn ei blaen yn y gwaith wyt ti wedi gychwyn dy hun ar y ddaear hon. Diolchwn i ti am gychwyn y gwaith. Diolchwn i ti am yr rhai sydd wedi arwain ar hyd y blynyddoedd i gyd. A diolchwn i ti bod ni yma heddiw i feddwl am y dyfodol wrth i ni geisio ychwanegu at y rhai sy'n arwain. Molwn di a dyrchafwn di. Fe rydyn ni'n dathlu dy eglwys. Mae hi'n eglwys ar draws ac ar hyd y byd erbyn heddiw. A da ni'n dathlu fel rwy ti wedi harwain hi. Ac wedi sefydlu hi yn lleol yma, yn y Crwys a glwysi eraill y ddinas yma. Ond da ni'n falch o feddwl bod ni'n rhan o gwmni, rhan o gymuned byd eang. A'r byd eang yn cael gwybod am waith Iesu Grist. Gwaith cariad ydy hwnnw. Gwaith cariad yn chwalu y pethau sydd yn gwahanu ac yn creu cymuned newydd o bobl. I sôn am gymod, maddeuant, bywyd newydd, dyfodol newydd, llawenydd yn a thrwy Iesu Grist. Diolchwn i ti am yr eglwys hon, am ei hanes a'i gorffennol.
y rhai fydd yma'n arwain, yn weinidogion ac yn flaenoriad. Am y rhai fydd yma'n gynulleidfaoedd. Ar hyd yr amser i gyd, i ni'n nabod llawer heddiw, ond da ni'n dilyn i patrwm. Yn nhw sydd wedi mynd o'n blaen ni a gosod y sylfeini i ni. Ond yma ni heddiw yn meddwl am y dyfodol. Dyfodol yr eglwys i haddoliad a'i bywyd, dyfodol i gwaith a'i thystiolaeth. Ond helpa ni ar yr un pryd i sylweddoli yn bod ni gyd yn rhan o dy waith di. Pob un ohono ni. Helpa ni sylweddoli bod gen bob un ohono ni ddawn ac amser a chyfla. A da ni'n edrych ymlaen ein tad nefol at weld y ffordd fydd i di'n arwain yr eglwys hon yn ei gwaith. Da ni ddiolchgar iawn am Thomas sydd yma yn arwain. A da ni ddiolchgar iawn am bob arwydd gobeithiol yda ni'n ei weld. Ac felly, wrth i ni feddwl am y dyfodol a meddwl am ethol rhai arwain, dymunwn i'th ysbryd di dy hun fod yn plith ni, ein harwain ni, ac ein tywys ni, wrth i ni bleidleisio, a thrwy bleidlais feddwl am ddyfodol y gwaith hwn. Mae'r gwaith yn fendigedig. Gwaith y goleuni yng nghanol tywyllwch, gwaith gobaith yng nghanol anobaith. Gwaith cyffroes, dy waith di dy hun ydy o. Ac felly agorwn ein calon a'n meddwl i ti, wrth i ni baratoi'n hunan i bleidleisio yn yr oedfa hon. A phe beth bynnag fydd y canlyniad, byddad y cyfan o llawnaw ni fod yn ogoniant eith enw di ac yn fendith ein nina i gyd. Cyflwynwn y gweddiar rhain yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Yr hwnna'n dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dewllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddio, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeuw nina ein dyledwyr, ac na carwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canys eiddo ti yw y deyrnas, y nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Nawr, gymerwn ni'r coeddiadau. Os da chi am fynd i'r ysgol Sul, does dim rhaid i chi fynd. Gewch chi wneud y penderfyniad. Ond rwan gawn ni'r coeddiadau ac awn ni ymlaen gyda'r ethol. Gawn ni'r emyn nesaf. 679 ydy hwnnw. 679. Dydy sydd heddiw fel erioed yn cymell dilyn fi. Dy ddiliw na fo Iesu mawr, fy ymffrost ydw i ti.
Beth cyntaf i mi wneud ydy croesawu tri o Salem y mae'n digwydd, i gyfri y pleidleisio. Dwi'n synhwyro bod chi i gyd yn nabod eich gilydd yn ôl y cyfarch fi wrth y drws wedi ni gyrraedd y bore yma. Mrs Catherine Morris, Trysorydd Morgannwg Llundain, Mr Hefin Griffiths a Mr Ion Thomas, y ddau yn mlaenoriad yn Salem. A da ni ddiolchgar iawn iddyn nhw am roi hamser ac am ddod i gyfrif y pleidleisio y bore yma. Mi fydd un dod i fyny'r ochr yma, mi fydd un arall yn mynd i fyny'r canol, a mi fydd un arall yn mynd ar yr ochr yna i'r capel i dderbyn y pleidleisio yn y lle cyntaf. Ac yna fe fyddan nhw'n mynd trwodd i stafell y blaenoriad. Yna dipyn o sôn di bod yn y cefna bore yma am mwg yn codi o'r simnea. Dwi'n yn gwybod ydy'r trefniadau wedi cwblhau i hynny ddigwydd. Ac y bydd yr holl ardal yn synhwydro rhywbeth mawr yn digwydd. Ond yna da ni wedi gytuno arno ydy fydda wedi cyfri'r pleidleisio fydd un, dod â nhw yma, a mi fydda yna yn dweud bod na, neu wrach ddim, llwyddiant wedi bod. Ac mi fydd Thomas cysylltu ar enwa ac ebyn heno fe allwn ni cyhoeddi nhw yn oedfa'r nos. Dyna'r drefn. Beth arall eisiau ddweud ydy, mae dim ond aelodau o'r eglwys hon sydd â phleidlais ganddyn nhw. Nawr, da ni wedi croesawu pawb i'r oedfa, bod na ymwelwyr neu beidio. Ond da ni'n ethol blaenoriad i arwain yn yr eglwys hon, ac felly aelodau yn unig sydd i bleidleisio. Dewch mi ddarllen i chi rwan y datganiad ar swydd a gwaith blaenor. Y mae blaenor yn Eglwys Presbyteraidd Cymru yn ŵr neu'n wraig a alwyd i wasanaethu'r eglwys leol drwy bleidlais ac yn halwyd yn weddigar a thanarweiniad yr Ysbryd Glân. Cymer blaenoriaid ynghyd â'r gweinidog gyfrifoldeb tîm am fywyd, addoliad a thystiolaeth y gynulleidfa leol. Yn ôl i Donia, mae'n ti ymweld â'r cleifion i addysgu'r ifanc i arwain a chefnogi y rhai sy'n ceisio Crist ac i hyfforddi a chalonogi credinwyr. Disgwylir hefyd iddynt fod â gofal am y cyfundeb cyfan yn ymddeiriadolwyr o'i heglwys leol ac i weithio gyda'i cyd-blaenoriaid a'r gweinidogion i adeiladu corff Crist drwy holl lysoedd yr eglwys. Y cwestiwn nesaf, ydych chi gyd wedi cael papur? So rhywun heb bapur pleidleisio ganddo fo neu hi? Nag oes. Ydych chi gyd wedi llenwi y papurau? Ond ydych chi eisiau amser i roi enw ar bapur? Os ydych chi wedi llenwi'r papurau eisoes, fe allan ni felly fynd ymlaen i gasglu y papurau. So newch chi, y tri ohonoch chi rwan, Hefin y pen yma wrach a Ion yn y canol yma, a Catherine yn y pen pellach o.
767 cymer arglwydd feinioes i uwch y segru oll i ti. Cymer fy munud i fod fydd yn llifo dy glod. 767. Tra bod y cyfrif yn digwydd, dewch i ni fyfyrio. A myfyrio ar y thema credaf yn yr eglwys. Credaf yn yr eglwys. Mae'n dull ni o osod y gyffes efo'i gilydd yn dweud credwn yn yr eglwys. Ac mae'r ddau bwyslais yn gywir wrth gwrs. Da ni'n credu fel unigolion yn eglwys Crist, a ni'n credu fel cynulleidfa sy'n rhan o'r eglwys honno. Ac wrth feddwl am oedfa y bore yma, oeddwn ni'n meddwl bod o'n gyfle i ni ddathlu ein haelodaeth o eglwys Iesu Grist. Da ni wedi cael Sul y Pasg. Da ni wedi cael Sul y Pentecost, Sul dwytha, gaethon ni Sul y Drindod. A mae'r tri pheth yna hefo'i gilydd yn yn harwain ni at sefydlu'r gymuned yma o bobl sydd wedi deud ie wrth Iesu Grist. Am ba reswm bynnag. Mi all rhai fod yn deud, da ni wedi cael profiad
Mawr, cyffroes, chwildroadol o fywyd Iesu Grist yn bywyd yn hunan. A mae'r digwyddiad cyffroes hwnnw wedi peri ni fod eisiau deud ie a bod yn ddilynwyr iddo fo. I eraill ohono ni tawelach wrach. Oedd y profiad cynyddol wrach oedd y profiad. Rhyw ddod dros gyfnod o amser i weld fod Iesu Grist yn sefyll allan ymhlith pob un o arweinwyr crefyddol ac yn wir arweinwyr byd cyfan. Pe tra chi yn byw mewn lle fel Llandudno, mi allach chi fod yn cerdded lan y môr ar dywydd tawel. Tonna bach yn taro o'r lan. Y môr yn weddol llonydd wrth gwrs. Y cyffro'n fychan. Ond y taro ar y traeth llawn cymaint. A tasa yna storm fawr yn digwydd. Mae'r storm yn creu tonna mawrion yn taflu hunan ar y traeth. Ydych chi'n clywed y cerrig yn cael ei signo nôl i gorff y môr wrth gerdded y prom. Profiad chwildroadol. Profiad fedra newid siap glan y môr. Y ddau brofiad, y cyffro a'r tawelach, yn rhai dilys ac yn rhai gwirioneddol. Ac felly mae hi, nid yr un profiad sydd i bawb ohono ni wrth fod yn ddilynwyr Iesu Grist. I rai mae o'n gyffro chwildroadol, i eraill yn dawelach dros gyfnod o amser. Ond beth bynnag y profiad, yr awydd sydd yn dilyn, yr awydd i ddilyn, yr awydd i fod yn ddisgybl, yr awydd i wneud yr hyn allwn ni gyda pa ddawn bynnag sydd gynno ni, bod honno yn un gyhoeddus neu yn un dawel. Yr awydd i roi'r cwbl mwyn i Iesu Grist ddod i'r golwg. Mwyn i Iesu Grist ddod i'r golwg. Pobl sy'n dweud credaf. Nid bod y credu yn gyflawn ac yn derfynol, o ble gyda ni'n dal i dyfu. Mae yna rhywbeth newydd o hyd yn dod i'r golwg. Wrth i ni addoli, wrth i ni fod o wasanaeth, wrth i ni fod yn rhan o fywyd eglwys a'i gwaith. Mae yna rhywbeth o newydd yn dod o goniant a mawredd a rhyfeddol Iesu Grist. Dal i dyfu yda ni. Oes neb wedi cyrraedd y terfyn eto yn y byd hwn. So felly, credaf, dwi am roi beth bynnag sydd gen i gyfoethogi rywfaint, bach neu mawr, o dystiolaeth y cwmni hwn, y gymuned hon, sydd wedi henwi ar ôl i harglwydd. Mae'r gair church yn Saesneg yn hanu o'r gair sy'n golygu arglwydd yn yr iaith Roeg. Cydnabod yr arglwydd yda ni. Mae'r gair ecclesia yn codi o air Groeg arall sy'n sôn am wedi'n galw, wedi'n cynnull, y gynulleidfa. Ac am hynny,
pan da ni'n dweud credaf, a da ni hefyd yn dweud, da ni am berthyn. Fedrwn ni ddim bod yn ddisgyblion ar yn penna'n hunan, yn unigolion, ond da ni mewn perthynas ag eraill. Perthyn a pherthynas sy'n gwneud eglwys. Perthyn a pherthynas i'n gilydd. A pherthyn a pherthynas a Duw yng Nghrist. Dyna pryd mae'r eglwys yn bod. Pan mae'r aelodau yn dod at ei gilydd i addoli, i weddio, i weithredu ac i fyw i ffydd. A byw i ffydd mewn cyd-destun. Allwn ni ddim byw mewn gofod yn rhwydd iawn, ond byw mewn cyd-destun. A'r cyd-destun i ni ydy'r Gymru gyfoes. Y Gymru sydd wedi i dylanwadu gan fyw, gan werthoedd ddigon seciwlar, mewn Cymru sy'n rhan o fyd sy'n ansicr, yn ofnus, y dyfodol i lawer yn amheus, oherwydd pethau sydd yn digwydd, a'r pethau sydd ganddo ni, ac y gallwn ni defnyddio nhw i greu llanast a difrod. Cyd-destun felly angredu neu angreduniaeth, ddim yn credu. Nawr, mae'n hagwedd ni at rai sydd ddim yn gallu credu'n bwysig, yn dydi? Mae yna rai ddigon dilys yn dweud mae gynnon ni amheuon. A dydy pethau ddim yn beth â chi'n dymuno iddyn nhw fod fel Cristnogion. Di'r patrwm a Cristnogion wrach ddim wedi rhoi dros yr oesoedd ddim yn canu cloch efo ni. Neu yn wir ydy datblygiadau, dealltwriaeth, gwyddoniaeth ac ati, yn canu cloch o gwbl yn y ffordd da ni'n edrych ar fywyd ac yn ei ddeall o. Mae yna rai ddigon anghyfrifol yn ei datganiad bod nhw ddim yn credu. So felly, pan da ni'n sôn am credu, da ni'n sôn am gymuned a tasg arbennig ganddi hi i dystio mewn oes lle nad ydy credu yn ffasiynol nac i lawar yn bosibl. Dyma'n dyddiau ni, dyma'n cyd-destun ni. Oedd hi'n wahanol iawn pan oedd Dewis Ant yn cerdded y pridd yma. Oedd hi'n wahanol iawn yn ystod unrhyw chwildro'n hanes o'r eglwys, unrhyw ddiwygiad y mywyd y eglwys. Ond fel da mae hi heddiw. A'r duedd yn aml ydy edrych yn ôl a gweld. Dewch, doedd hi'n dda stalwm yn doedd. Doedd hi yn dda hanner cam mlynedd yn ôl. Cwyno ac yno, oedd nhw cofiwch. Cwyno bod nam digon o weinidogion, enghraifft. Cwyno nad oedd nhw'n medru cyrraedd yr ifanc, enghraifft. Dwi'n cofio'n iawn yn henaduriaeth Dyffryn Conwy, blynyddoedd yn ôl, yr 50-60. Diolch a poeni am yr ifanc ych chi mi ddôn. Mae'n ei gyd i bod yn ifanc yn tro. I ddôn yn ôl gyda'r amser. Ond nid felly mae wedi digwydd, nag e? Nid felly mae hi wedi digwydd. So, ni wedi byw drwy gyfnod o weld yr eglwys yn ddylanwad ac yn rym o fewn cymunedau Cymru, o fewn bywyd y genedl gyfan. Ond erbyn heddiw, da ni ar yr ymylon. Tydy hynny ddim yn rhywbeth i'n digaloni ni. A tydy hynny ddim yn rhywbeth i dan seilio'n ffydd ni. Mae o'n her i ni.
Mae o'n her i ni. Ac wrth lathlu heddiw fywyd yr eglwys, a'r eglwys hon yn benodol, a dewch i ni ddeud yn hyderus, credaf yn yr eglwys. Cymdeithas y Saint ydy'r gair arall sy'n ddisgrifio hi. Cymdeithas y Saint. A be di'r heini? Ond cymdeithas o bobl neu gymuned o bobl sydd wedi dweud, ia, fod i'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Da ni'n mynd i ddilyn o. Cymdeithas pobl dduw. Cymdeithas yma Duw wedi galluogi hi fod yng Nghrist, yn dyst, heddiw. A'r pwyslais yna ar heddiw. Mae ddoe yn helpu ni. Mae'r oe yn ysgogi ni. Calonogi ni, wrth gwrs i fod o. Ond wynebu herion heddiw ydy'r dasg sydd o'n blaenau ni. Ac wrth i ni ddathlu bywyd yr eglwys, ac wrth i ni ethol rhagor o flaenoriad, fanna mae'r ffocws. Fanna mae'r ffocws efo Thomas Williams efo ni yn gweithio yn yr eglwys hon. Fanna mae'r ffocws ar fywyd eglwys, y fory. Da ni'n yn bwrw ddoe heibio, fel. Da ni ddim yn colli yr anrhydedd ar hyn da ni wedi dderbyn drwy ddoe, ond da ni'n gorfod dweud heddiw. Heddiw, mae pob un eglwys a phob un cyfundrefn eglwysig yn gorfod cydnabod colli tir. O'n i'n darllen un o lyfrau Hans Kung dydd o'r blaen. Ac oedd o'n gofyn yn un o'i baragraffau, pam aros efo yr eglwys? A mae o'n pentyru ffeithio am yr eglwys Gatholig. Yn ei farn o, mi ohono'n parhau bywyd y canol oesoedd a byd wedi symud yn ei flaen. Yn ei farn o, mi roedd angen chwalu dipyn ar, y pethau lliwgar gorffennol o'r na'n awdurdod a grym a gallu ac ati. O'i ran o, mi oedd eisiau pwysleisio mwy ar y gynulleidfa leol wrth ei gwaith. Does na ddim cyfundrefn heb o cynulleidfa leol. Y cynulleidfaoedd lleol di'r rhai sy'n gwneud cyfundrefn i fod, a mae'r cyfundrefn i fod i hybu a chalonogi ac ysgogi y lleol. A mae angen ysgogi, a mae angen calonogi mewn llawer man heddiw. O fewn yn henaduriaeth ni, enghraifft. Un o'r pethau sydd wedi'n haro fi o fod yn ysgrifennydd, ac wedi bod yn ysgrifennydd Dyffryn Conwy a Dwyrain Dinbych cyn hynny, yr hyn sy'n taro rwy'n ar unwaith ydy, fod y dirywiad, y colli tir yn creu digalondid. Yn creu digalondid. Ac yn peri fod pobl isio gwarchod. Isio gwarchod yr hyn sy'n ganddyn nhw. Dyna wrach un rheswm pam bod gymaint o'n heglwysi ni wedi cau erbyn heddiw. Nid cymdeithas y gwarchod ydy hi, ond cymdeithas sy'n mynd yn ei blaen yn hyderus, yn ei neges, ar gyfer y fory. Ac ar gyfer y fory yma Duw, yng Nghrist, eisoes heddiw, yn ei adeiladu. Yn ei adeiladu ar sail ei fwriadau fo.
A mae fwriadau fo yn troi o gwmpas geiriau fel cyfiawnder, cymod, maddeuant, creu perthynas newydd a chwalu hen wahanfuriau, creu pobl newydd ar gyfer cyd-destun yr 11 ar 20. Dyna ydy ei agenda fo. Da ni'n ei galw hi'n agenda teyrnas dduw. Da ni'n galw hi'n agenda sy'n rhoi urddas a gwerth ac yn rhoi gobaith i ddynoliaeth gyfan. Honna ydy'r gwaith y mae o'n ei wneud ac yn galw ni na i fod yn rhan ohono fo. Lle mae gormes a thrais, diddymyr caethiwed, rhyddhau pobl i fywyd newydd. Lle mae baich methiant a gweithiau euogrwydd llethol yn crebachu bywyd, rhyddhau i fywyd newydd. Newydd i orwelion, newydd i egni a'i rym, newydd i obaith a'i ddyfodol. A da ni'n sylweddoli, dyda ni. Mor bwysig di gwaith felly heddiw. Rhyddhau i fywyd, aeddfedu mewn bywyd. Mae'r dasg yn agor o'n blaena ni. Credaf yn yr eglwys, oherwydd mae'r gwaith mae hi'n yn cael ei galw i wneud, yn waith sy'n araf drawsffurfio bywyd planed gyfan, drwy'n ymateb i amgylchiadau sy'n caethiwo ac yn creu ofn a dychryn. Ymateb gyda neges cariad. Cariad sy'n gwneud cyfiawnder yn bosibl. Cariad sy'n gwneud maddeuant yn bosibl. Cariad sy'n rhoi ei hun sy'n gwneud cymod yn bosibl. Cariad ydy sail yn gobaith ni. Ac ar ben hynny, y cariad a welwn ni ar groes, rhoid ei hun yn gyfan mwyn creu gobaith i bob cenhedlaeth o ddynion. Credaf yn yr eglwys, wrth gwrs. Gwaith yr arglwydd ydyw. Credaf yn yr eglwys, oherwydd mae hi'n gymuned sy'n rhoi urddas a gwerth ar fywydau pobl. I haddoliad, ei gweithgareddau a'i thystiolaeth. Credaf yn yr eglwys, oherwydd yn ei neges hi y mae gobaith dynoliaeth. Rwan ta, yr her ydy peidio gweld yn ormodol y dirywiad a'r chwalfa, ond i ffocysu fwy ar greu dyfodol newydd yng Nghrist. Ond mae'n un peth arall i ddweud. Mae'r gair ecclesia hefyd yn cyfeirio at eglwys fyd-eang. Mae eglwys y crwys yn ei chyd-destun yn rhan o'r eglwys fyd-eang. Mae'r byd-eang a'r lleol yn dod at ei gilydd. Mae'r weledigaeth yn eang, yn gynhwysol. Gweledigaeth teyrnasia Duw yn ei fyd ydyw. Ac am hynny, dewch ni gofio yr uchel fraint sydd i ni o berthyn. Dewch ni gofio yr uchel fraint o ddefnyddio
gallu a dawn ac amser sydd gyno ni, bawb ohono ni, i lwyddo'r gwaith. A dewch i ni beidio gadael i'r pethau negyddol a berthyn i'n dydd ni, yn rhwystro ni na'n digaloni ni. Mwyn ei enw. Amen. Rwan ta mi ganwn ni'r emyn nesa. Yr emyn hwnnw di 728. Saith gan 28. Mae hwn, dwi'n siŵr, yn adlewyrchu profiad llawer ohono ni o fod yn gweithio yn yr eglwys heddiw. Fydda i'n meddwl mae un o gryfderau Pantycelyn ydy nid pan mae o'r ben y mynydd, ond pan mae o ar y gwylod. Ac ar y gwylod y mae o yn fama, pam y caiff gwystfilod rheibus, dorri'r egin man i lawr. Pam caiff blodau peraidd ieuanc fethu gan y sychder mawr. Tyred ar cawodydd hyfryd sy'n cynnyddu'r egin grawn. Cawod hyfryd yn y bore, un arall y prynhawn. 728. sy'n cyfri eisiau mwy o amser. Gawn ni roed o hon i'w therfyn a gawn ni ymgynnull heno i gael glywed y canlyniad. Yeah? Ar y ddiwedd ein hoed o ein ta diolchwn. Diolchwn am gyle i ddathlu. I ddathlu bywyd y eglwys. Dathlu fraint o gael perthyn. Dathlu y fraint o fod â lle i bawb, pob un ohono ni, gyda'n dawn a'n gallu, i gyfrannu at ei chyfoeth ac at ei llwyddiant. A beth bynnag pob beirniadaeth, rhoi deg a'i beidio. Fe gredwn ni
yn eglwys Iesu Grist. Ac oedden nhw'n y tyn cynnal ni, ein haiddfedu ni yn y ffydd honno. Yn gras yr arglwydd Iesu Grist a chariad yw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll yn awr ac hyd byth. Amen.